Galak banget, Bang. Ngopi, bego. Awas, pantesan muka lu kayak ampas kopi. Bang, kayu gelondongan, kayu cendane. Roti buaya lu pakai dasi. Nih rombongan lu dari mana mau ke mana? Lewat kampung gue, kudu permisi. Oh, jadi lewat kampung abang kudu permisi. Lu ngame sana sonong. Eh bang, maafin aye bang, kalau kedatangan aye berserta rombongan Bang Genesia kurang berkenan di hati abang-abang dan saudara semuanya. Iya. Sebelumnya aye ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Begini bang, makan sekuteng di pasar Jumat, mampir dulu di Kramat Jati. Benar. Aye datang beserta rombongan dengan segala hormat, tolong diterima dengan senang hati. Eh, di sini terima dengan senang hati soal gampang. Kalau lu makan manisan buah kenari, jangan lu telan biji-bijinya. Kalau emang lihat Bang dengan saya datang kemari, gue pengen tahu apa tujuannya. Oh, jadi abang belum tahu maksud dan tujuan aye datang kemari? Ini mau main ayunan di sini. Buset. Ketahuan bang. Kasih tahu dong bang Ganesha. Di pengantin kikiknya. Ya, bilangin penghulunya belum datang. Ya. Bilangin. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, tentunya ada matahari. Bener. Kalau bukan lantaran perempuan yang di dalam, nggak bakal nih aye berserta rombongan ngatain Bang Ganesha datang kemari. Lantaran perempuan. Iya. Perempuan nenek-nenek. Waduh, lantaran perempuan bang, Mpok Siti Fatime. Oh, Siti Fatime. Bang, burung ketilang terbang kawan, terbang kawan bisa ditangkap. Gue cuma mau bilang, emang di kampungnya dia nggak ada perempuan yang cakep. Lu ngapain jauh-jauh kemari? Emang bener, burung ketilang terbang kawan susah ditangkap. Iya. Ditangkapnya aja setengah mati. Bener. Di kampungnya Bang Ganesha bukannya kagak ada yang cakep. Cuma nih Bang Ganesha sama Siti Fatimah udah seri hati. Oh. Kagak lu. Benar. Iya. Oh jadi begitu. Begitu. Bang kagak salah dia beli lemari, tapi saya rusak daun pintunya. Kagak salah Bang Ganesha datang kemari, tapi saya Mpok Fatimah udah ada yang punya. Udah punya. Udah. Siapa? Nih Kang Delman. Wah, Kang Delman. Nih Kang Delman. Eh biar kata tuh lemari rusak daun pintunya buru-buru dah lu gantiin. Iya. Biar kata tuh Siti Fatimah udah punya nih Bang Ganesha tetap bakalan ngejadiin. Buset, jadi dia keras. Keras bang. Intinya udah mentok. Udah mentok. Buset. Bang, mendingan lu pergi ke Cikini daripada lu pergi ke Senayan. Mending angkat kaki dari kampung sini daripada ajak rombongan ke kesampean. Oh jadi lu ngusir gua? Usir. Angkat kaki. Angkat kakinya. Angkat kakinya Bang Ganesha. Oh. Jangan terlalu semangat. Jangan semangat, udah semalam. Maksud gua pulang, Bang. Pulang. Pulang. Ibarat baju udah kepalang basah, masak nasi udah jadi bubur. Iya. Biar kata aye maki bekalan tanah setapak nasinya, aye nggak bakal mundur. Buset, lu nggak mau mundur juga. Gimana mau mundur banyak ngomongan, bego. Bang, ikan betutu mati ditusuk. Dalam lu kuali lu kudu masaknya. Nyari palang pintu gua gak bakal ngizinin lu masuk sebelum lu kunin dulu persyaratannya. Oh, jadi syaratnya man palang pintu. Main palang pintu, Bang. Eh jangankan palang pintu nih, palang kereta Bang Ganesha gigitin. Udah rayap. Eh kalau lu mau nyem begitu sampai mana tuh? Bang Ganesha bakal turutin. Baik bang, kalau begitu bang, piting japit kerang, kerang sunyi, lubang batu. Pasang kuping lu biar terang, lu hadapin dulu di Jawara persatu. Mana gua pengen lihat? Del mana belagu? Jadi lu berkeras mau masuk juga bang? Keras, gua gak mau ngerti dah. Eh bang cari pulau di peta. Di peta ada Pulau Belitung. Buka lebar-lebar lu punya mata nih, lu lihat lu punya jurus hitung. Tunjukin. Musik. Cukup bang, kalau mau banyak ayo datang ke rumah. Ngapain belajar? Cuci piring. Kirain tebak nyamuk. Oh, jadi syaratnya joget, Pak. Joget, main silat, bego. Oh, main silat. Main silat orang udah bencak begitu joget. Ngomongnya pakai hujan. Jadi gimana? Main pukul. Main pukul. Eh, Bang, pukul dua pukul nih, Bang Ganesha nggak usah diraguin lagi. Emang kenapa? Dia juara satu main pukul. Pukul silat. Pukul beduk. Ya. Ini juara satu nih gigitin beduk. Ya. Eh bintang sawan awan, ah, hitungin beribu satu. Bener. Berapa banyak lu punya jagoan nih, jagoannya Bang Ganesha bakal ngadepin satu persatu. Yang mana jagoan? Nih orang lisin. Maju Bang. Yang kayak begini lawan gue, gogah banget gue geli. Bang, bulan roya jadi hitung masih rawi ini kudu pelan-pelan. Nih hari ayam malu sama orang Bang Pitung kalau orang Betawi nggak penting aja main pukulan. Coba gue pengen lihat pukulan lu. Awas, awas. Bapak tuh ngeles ngeles pecah tuh biji lu. Dulu. Jangan banyak-banyak, ntar nyontek. Lu lawan gue, Bang. Ya. Gua kalau anu gua males. Semangat ya. Hidung lu jelek banget. Geli ngeliatnya. Lu dong bawa kerajaan dong. Lu lawan dia aja nih. Ini lu lawan dah. Ya, bandot lawan gue. Emang nih hari-hari Minggu banyak orang cari hiburan. Coba-coba rombongan gue diganggu, ntar muke lu gue bebesin dari comberan. Bang jalan-jalan ke pasar, jangan kata dikit lu bokor. Gue tau deh kemarin nggak nyasar, mendingan pulang daripada gue gampar. Buset. Lu yang gue gampar. Lu yang gue gampar bukan juragan lu. Oh, takut deh, takut. Nggak dibayar. Gue tuh lain anak Marunda, makannya aja serba ada. Lu ngomong jangan ngada-ngada, ntar gue timpa pakai tai kuda. Jamban dong muke lu. Tetanus muka gue bang. Jamban. Bang dari zaman nyekat banyak cerita, bisa belati bersarung tali, asal pelan-pelan jangan sampai gompal. Gue nggak mau ngerti nggak peduli, nari resepsi mendingan lu si batal. Wah, buset. Ya, Allah. Malam banget. Tendangannya kemain. Beneran. Semalam bercanda latihan. Lu hati koyor tempel. Masa beneran? Orang kan juga tahu bercanda. Gambar beneran bego ya. Beneran. Duit beneran. Ini nggak kudu-kudu beneran juga bang. Kita mah dibayar pakai uang beneran, mukul lu nggak pakai beneran. Yang nikah kita yang repot bego. Yang suruh berantem. Lu Ayo, mana lu? Kalau lawan gue ngeri lawan lu. Gua geli liat hidung lu. Kata motor gue ditarik lagi. Bodoh amat. Jadi pelan aja, Pak. Pelan aja. Tempelin nih. Begini kalau main palang pintu, gue jadi sasaran. Ntar gue tambahin. Tambahin ya. Iya. Gue masih penasaran bang lawan lu. Nggak bakal ngasih nusuk. Bukan minyak dulu, Bang. Lu kayak jablay ngomong. Kayaknya gue kayak jablay nggak ada jeleknya dia, Bang. Hidungnya masih jelek dong. Maju. Yang recehan. Duit dulu bego. Gimana? Dia boleh masuk belum nih juragan aja? Nah dulu bang, dia boleh kalah, gue belum tentu kalah. Lu jadi ngelawan aja bang. Iya gue lawan. Jatuhin. Ya, Jatuhin. temen lu yang hidung jelek aja jatuh. Apalagi lu yang kurus pendek begini. Kurus luar, tenaganya lu belum tahu. Gua pengen tahu tenaga lu. Jadi gimana nih? Emang tuh ngalang-ngalang rumah gedang di pinggir jalan. Biar kata tangan gue putung pala gue hilang. Nih Bang Ganesha harus duduk di pelaminan. Oh, jadi Bang Ganesha mau duduk di pelaminan? Ya iyalah. Bang, gue juga tebas. Duduk di ambal, Hambal yang gue gulung. duduk di ubin, Ubin yang gue bongkar. duduk di kardus. Kardus yang gue kiloin. Gembel banget muka lu. Manusia dikiloin. Lumayan buat sampingan bang. Bang, mendingan juragan lu suruh beli palu. Ya, Pulangnya ke Bang suruh beli kue. ya. Bilangin sama juragan lu, kagak gampang dapetin mantan gue. Wah, Bang, bang, bang. Gimana nih, Bang? Mana bang? Pulang lagi bang. Kita pantunin apa ini? Ya, emang jauh jauh ting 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 tung tung. Berisik bego. Lagi tidur. Pasti gua capek. Teriak. Pasti gua capek. Lu. Emang pala lu kayak kentang, kalau lu cacing muka lu kayak belatung. Ngomong apa lu? Emang ke sawah nyari kutilang, Ya. tapi sayang dapetnya belalang. Ya. Itu mantan gue boleh lu bawa pulang, tapi ini pala gue mesti hilang. Lu mau apa bilang? Lah gue buat juragan gue pala jadi kaki, kaki jadi kepala. Oh, taruh pala lu. Enggak. Taruh pala lu. Lu jatuhin gue dulu baru boleh. Emang di sini tembok, di sana tembok. Tembok satu gue tenang jebol. Tampang lu udah goblok bokil kita tekan lompol. Oh, lompol. Ah, nih, nih. Bang? Dulu masih ada gua, Bang. Oh. Makan dulu mayat gua, Bang. Oh, jadi lu lawan gue. Betul. Bang, lawan dah, geli gue lah, tahu bunyi, Bang. Udah boleh masuk belum? Enak aja, langkain dulu mayat gua baru baru juragan gua. Langkain mayat lu tiduran, gua langkain. Buset, gua mati. Langkain dulu mayat lu. Bang, Pala Merah banyak tinanya, Tanjung Duren banyak Betawinya, Bang. Iya. Baju merah siapa namanya? Gerak dikit patah tulang pinggangnya. Oh, jadi berkelahi di sini pakai nama. Iyalah, digerak Lu nama. kenalin nama gua Abdul Somad Sayuti, orangnya ganteng, matanya jeli. Musuh kayak kagak ayo cari, tapi kalau ada patangan ayo buat lari. Bang, nggak mau lari. Kan ayo udah bilang ada banyak rombongan, goblok. Lu goblok, udah naik rombongan dari tadi. Mati lu curang. Bang, kencing pakai tembok, lu dia dong gua banget. Lu kencing ke tembok, nah lari ke kondangan. Buset, kencing pakai tembok, pohon gua lu gua lanjarin. Gua kencing kagak cebok lantaran bapak lu yang ngajarin. Tapi gua ngajarin apa gue? Bang, tung alang-alang, alang-alang makan di kuda. Lu mendingan pulang, Bang, warta bini janda. Buset, bang tungtung alang-alang, alang-alang dimakan belalang. Lu jangan banyak bilang, ntar lu gue tendang mati celentang, muka lu gue tutupin kutang. Kemarin bilang nenek lagi. Apa bener asli? Ampek-ampek tuh muka lu. Nenek, bener. Mau pantun mau berantem nih ya? Ah, berantem jadi pantun terjadi, Bang. Bang, pukul tong-tong kayu cemek, itu gua pasang dadu. Yuk, tonton rame-rame. Nih, gua jago main jadi. Di sini gonggo, di sono gonggo, gonggo hitam jangan lu matiin. Lu jago, gue lebih jago mending kita berantem buat ngebuktiin. Ah, jadi. Ah. Nih, Wah, hilang atuh. Lengket gua. Udah, kita ini bawa semua. Nih, Pulang lu, pulang, pulang. Kagak nikah, Bang, kagak nikah. Bang, gimana ya? Ayo udah kalah, Bang. Gak nikah, ye. Gak nikah, ye. Bang, kalau udah siang jangan nyalain lampu, kan ada matahari. Terus Bang, ayo udah kagak mabuk, mendingan abang yang lawan sendiri. Semangat bener dia. Udah ada pantun nggak, Bang? Buah pepaya. Pagi-pagi makan buah pepaya. Oh, Buah pepaya dimakan potitin. tuh. Apapun ada bahaya, Tuh. bahaya apapun gua lewatin. Tuh. Jauh, jauh. Bukan main. Tadi begitu. Begitu. Terus. Lanjut. Lu penasaran? Basing. Bang, jalan-jalan ke Bayoran, jangan lupa habis lu. Lu kalau penasaran nih, cari badan gue empuk. Oh, jadi nih. Nih, Nih, mau nih. Nih, bakal lu kena nih. nih. Ayo, ah. Kepala muda aja. Emang matinya pakai kepala dah. Wah, tuh golek, dikeluarin golek. Golek lu nih. Gua kira golek. Panas banget punya bacot lu. Betul itu siapa? Bacot lu. Ya udah jadi tuh kayak. Ngomong pelepetan aja lu. Maksud gua lu tadi diambil. Kan mau bantu, ambil bang, ambil bang, ambil bang, ambil bang, ambil bang, gua ikhlas redo. Ini golok lu gua ambil, ntar bini lu gua ambil. Ya lu kagak tahu bini dia ada 5, lu ambil satu tinggal 4. Buset, masih banyak. Dia bini ini kayak bebek. Wah, kasihan bener. Lu punya golek, gua juga punya golek. Keluarin golok lu. Golok, tabok lama-lama lu. Bacot lu. Lu lagi golok, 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 golok. Tonjok lu. Rokin Bang nyari. Royokin, krokin, bego kan angin. Royokin. Oh, jadi lu mau kerok-kerokan. Royokin! Royokan! Ah, jadi. Tahu aja gue belum mandi. Jadi kawin kita, Bang. Tunggu dulu, Bang. Iya. Itu baru syarat pertama, masih ada syarat keduanya. Jadi masih ada lagi, Bang. Bang, tumpuk ketan jadi uli, ulinya kudu ditapein. Bertahun-tahun nih rombongan sini pada pinter ngaji. Lagu si Ken juga pengen dengerin. Oh gitu, Bang. Tuh, Bang, gimana, Bang? Masalah silat udah ayah layanin, masang aja udah Bang lantunin. Apa ayah mau sama rombongan udah boleh masuk? Cukup dah, Bang, soal silat abang jago, soal ngaji abang abang bisa luar biasa. Ayo cuma bisa bilang, Bang, mangga bukan sembarang mangga, buah pini dalam palapin. Ayah merombongannya bangga bukan tamat mangga, emang calon menantu begini yang diharap-harapin. Ahlan wa sahlan, Bang. Ahlan nikah. Ah.